Entara batang berita sehari tu. Semangat Sempekat Malaysia 1963 patut ditan. ICM nyungkak transformasyen Undang-Undang Malaysia. Unit khas D2EI ditumbuh negap penuduk indu. Selamat ngalih hari sereta tabi basa nuju semua kues nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Iban. Ngepun ke isi berita enggau pengawa ngetan semangat asal Sempekat Malaysia 1963, MA 63, beguna endar lebih agi bekaul enggau pemutus kort ti ulih ngerumpang sempekat nya. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar bechunto ke pekara di baruh Akta Imigresen ti meri kuasa ngagai Perintah Sarawak Nagang individu tama ke Sarawak ke alai kort bisi kuasa nentu sekali ke tau dipejalai tauka enda. Iya madah pengawa nya deka ngerumpang semangat MA 63 ti deka ngasuh mayuh isu nyadi ari kuasa nya. Is subject to the decision of the court, then the whole idea of the agreement itself is become totally different. The spirit of the agreement is overruled by the doctrine of basic structure. So we have few problem arise from there. Iya nyebut pekara nya ba pengerami makai lemai ICM serimbai Istiadat Penganugerahan Bencher Terubah Yang di-Pertua Negeri Sarawak kena Hari Enam. Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi nerang, Sempekat Malaysia 1963 taja ukai sebagi ari teks konstitusyen Perintah Besai tang tetap agi bisi undang-undang enggau politik ti signifikan nempa kaul entara nengeri enggau Perintah Besai. Ku iya, pemutus kort nentuka hak ti bisi ba MA 63 ngasuh berunding sekalika sempekat nya diaku nyadi siti atur tauka sebagi ari pekara ti dikumbai doktrin struktur asas. So, go back to the doctrine of basic structure, could this Malaysia agreement be the condition or it is called what we call the basic structure also when it is not in the constitution, not listed in the constitution, not part of the constitution, but a separate agreement. Otherwise, the idea of giving Sarawak and Sabah the right to exercise their right to ban people from entering Sabah and Sarawak using the Immigration Act, which is accepted as the very basic to the people of Sarawak and Sabah, is subject to the decision of the court. Sama datai bini Yang di-Pertua Negeri Sarawak Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Mohamad Sanusi, Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof, Penyanding Penemu ICM Tun Dato Sri Zaki Tun Azmi, Presiden ICM Tun Arifin Zakaria, Tuai Hakim Negara Dato Wan Ahmad Farid Wan Salleh, Yang di-Pertua Dewan Negara Dato Awang Bimi Awang Ali Basah, Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Duta Besai Amerika Syarikat ke Malaysia Edgard D. Kagan, Presiden Kort Apil Datuk Abu Bakar Jais, Tuai Hakim Malaya Tan Sri Hasnah Datuk Muhammad Hashim, Tuai Hakim Sarawak enggau Sabah Datuk Azizah Nawawi sereta temuai di Pebasa Bukai. Berita nangkan nya, Inisiatif Inns of Court Malaysia ICM ti bepuguka model di menua Britain enggau Amerika Syarikat tang ngena chara Malaysia ulih nyadi penyungkak transformasyen bidang undang-undang menua. Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof madah ICM nya ngajar enggau ngembing raban profesional ari serap spektrum perundangan, lebih agi bala nembiak dikena narak pengelandik profesional perundangan tikas tinggi. Soon, with ICM at the forefront, we will see our homegrown Malaysian barristers, though not King's Counsel, trained to be highly adept in and polished in the law, both in procedural and substantive laws, and with elegant and refined savoir-faire, sureness and adaptability to thrive and flourish in any environment. Eventually, more outstanding individuals of Malaysia will be recognized as benchers. Iya bejaku munyi nya ba pengerami makai lemai ICM serimbai Istiadat Penganugerahan Bencher Terubah Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar ti sama datai malam nya. Iya madah pengawa nya deka negapka agi penuduk Malaysia ngemansangka jurisprudens kediri ti relevan enggau gaya utai ke nyadi ba menua tu. Kelimpah ari nya, Dato Sri Fadillah mega madah nadai kebuah nitih buta ngagai atur menua luar ti tau ngeruga pengelurus enggau meri empas enda manah ngagai raban dipechara. We too possess distinct economic dynamics, social structures and localized challenges that demand homegrown solutions. So let our Malaysian jurisprudence evolve with confidence, rooted in our unique identity, so that it may one day stand as a proud and respected reference point across the Commonwealth. Seraya Unit Khas Diversity, Equality, Equity and Inclusivity D2EI ditumbuh dengan Opis Indu enggau Ruang Bilik Sarawak JWKS nyadi pengawa strategik enggau proaktif nuju juluk negap ke penuduk indu enggau endur gawa ti inklusif agi. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg berati ke inisiatifnya keterubah ditumbuh ba Malaysia enggau tuju nyengala negap ke penuduk indu. Kalau ini dilaksanakan, I believe this is the first one in Malaysia. You have the unit where your objective is very clear and it is indeed overall role of wanita. And you give empowerment and upgrade the role of wanita. Ia berlaku minyak lebuh jadi ke pengerami ngintu Hari Induk Sarawak 2025, HW25 ba Kompleks Kunsil Negeri DUN Sarawak di Kuching kena hari 6. Ngenang silik rambai jaku ngintu HW25 ti bepuguk ke D2EI, yang madah ke polisi nya setipak ngau tungak ku yang pemansang negeri nengah strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Dan sudah tentu dalam konteks negeri Sarawak, wanita memainkan peranan yang sangat unggul dalam semua sektor yang dimasukkan di dalam dasar PCDS 2030 yang merangkumi pentadbiran kerajaan, sudah tentu pendidikan, kesihatan, sains dan teknologi, perundangan, termasuklah juga sektor pertanian moden serta keusahawanan hingga ke sektor digitalisasi dan juga innovation. Ba pengerami Premier Sarawak mega madah ke sukung ngagai sekeda inisiatif besar di baruh D2EI yang kau melanja tiga nembiak sarjana sastra ba pemansangnya dituai ba Asian Women Leadership University College AWLUC, pemansang dashboard D2EI serta numbuh ke Sarawak Women Leadership Chair SWLC. Seraya Menteri Pemansang Induk Nembiak Mit Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah madah pengawak numbuh ke unit khas D2EI megak disukung kerjasama strategik ngau baki antarabangsa bakal United Nation Population Funds UNFPA, 30% Club ngau AWLUC. Ku iya tuju kerjasamanya ngelangkar tungak kuing langkar engau pejalai inisiatif D2EI ti serap engau besai empas. Berindik ari nya, ia minta agih belanja sepenyampau RM105,000 dikemendar ke Perintah Sarawak dikena belanja tiga nembiak ti belajar 35,000 siko di AWLUC jadi pengawak merandak pukul nempak tuai induk negeri tu dudi hari. This investment will empower local women's talent in the field of leadership and subsequently contribute to the overall development of Sarawak. Pengerami itu HW25 menggak mendak pengawak nyuak sekeda anugerah bakal anugerah Premier Sarawak Tuai Biak Induk ngagai Dayang Nur Alisha Dayana, anugerah Premier Sarawak Gerempung NGO Nyulut ngagai Sarawak Breast Cancer Support Group, anugerah khas Premier Sarawak Organisasi Responsif D2EI 2025 ngagai Sarawak Energy Berhad, anugerah Premier Sarawak Pemuka Sosial Induk ngagai Datuk Jacqueline Fong, Anugerah Premier Sarawak Orang Dagang Induk ngagai Mastika Jamali, ngau Anugerah Premier Sarawak Tuai Induk ngagai Datin Sri Datuk Catherine Kelo Isa atau Datuk Catherine Gramong. Pengeraminya megak digulu anak Premier Sarawak Dayang Nur Jihan, dua sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ngau Datuk Durin Mayang, Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian ngau bini Datuk En Ong Siok Yen, Speaker DUN Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Wang Nasar, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki ngau bini Datin Amar Baduya Bujang serta temuai di Pebasa Bukai. Nguyang ngagai berita bukai, kerjasama rat antara Perintah Brunei Darussalam dengan Sarawak terus ditegap dengan pengawal ngatur program Cita Rasa enggau Tautan Budaya Sarawak Borneo 2025 diatur Upis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak Brunei STATOB. Menteri Berupis Menteri Besar Brunei Darussalam Dato Sri Setia Dr. Awang Amin Liu Abdullah Madah, programnya mandang ke pengeransing Sarawak negap ke kerjasama bilateral bergulai enggau Brunei Darussalam bermayuh pengawak nyengkau dagang, dagang temuai, bersilih sosio budaya ngau pemansang ekonomi meruan. Koya programnya jadi pelasar pemaduk manah nyukung pengerembai dagang miat enggau jalan pemesai PKS berindustri pemakai ai irup enggau kraf jari. The event today represents a tangible commitment towards strengthening bilateral ties between Brunei Darussalam and Sarawak in various areas, including trade, tourism, social cultural exchange, and sustainable economic development. Cita Rasa and Tautan Budaya Sarawak Brunei 2025 brings together the best of what we both offer. It is a dynamic platform that supports the growth of local entrepreneurs in the food, creative, and handicraft industries. Ia berjakut minyak lebuh berjari ke programnya berpalan entepan entukar Stadium Negara Hassanal Bolkiah kena hari 6. Sama datai Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan Ngobini, Dato' Dayang Moliah Awang Daud, Sapit Menteri Nembiak Lombak Ngau Pemansang Ura Dagang Sarawak, Dato' Dr. Ripin Lamat, Ngau Penyanding Penemu UPS Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Peranak Pokok Sarawak Mintred, Dato' Sri Muhammad Naruddin Majais. Koya Perintah Brunei Darussalam mendak Sarawak ukai semenak sama menua bak tanah Borneo aja tambah kia strategik sama nempak komuniti ekonomi jauh tinjau engkau beretan. Events like these are not just symbolic, they are strategic. They allow us to build real bridges across borders. The government of His Majesty the Sultan and Yang di-Pertuan of Brunei Darussalam fully supports initiatives that strengthen regional cooperation. We see Sarawak not only as a neighbor, but as a partner in building a resilient and forward-looking economic community. We therefore commend STATOB for its efforts in bringing Cita Rasa and Tautan Budaya Sarawak and Brunei to fruition. Ia mengenerang programnya engkeman ndar laban diatur serta ngau ngintu hari pengada ke buah duli yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan engau yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam Sultan Hassanal Bolkiah tik ke-79. Dulu orangnya Dato' Amar Awang Tengah buat jakuk ngelalu madah ke Sarawak dekat nyerungkai mayuh peluang kerjasama strategik mulai ngau Brunei Darussalam. Ku ia nengah kawal ngau dagang ti udah lama ditanggam nyampau hasil dengan Sarawak ngau Brunei Darussalam manggai urung 3.39 bilion ringgit pada tahun 2024. Melalui perhubungan rapat dan perdagangan yang telah terjalin di antara Sarawak dan negara Brunei Darussalam, in 2024, the total trade between Sarawak and Brunei jumlahnya adalah dalam lingkungan 3.39 billion. Jadi kita berharap ianya akan terus berkembang dan ianya akan memberi ruang untuk kita antara Brunei dan Sarawak. Ia madah berkongsi adan menua enggau Brunei Darussalam merik pengelebih ngagai Sarawak danggam kaul rat enggau perintah menuanya nyengkaum komuniti dagang enggau rakyat dia. Ia nerang antara bidang ti bisik pengulih ngawal kerjasama enggau Brunei Darussalam bakal kuasa gaduh enggau hidrogen, telekomunikasi, bertanam betupi enggau pemakai halal, logistik enggau infrastruktur adan menua, bioekonomi, pansiak enggau pemansang serta pemansang penawar rakyat. Nambah kenyak Dato' Amar Awang Tengah madah ke program Cita Rasa Ngau Tautan Budaya Sarawak Borneo 2025 oleh jadi pelasar negap ke kerjasama antara agensi Ngau Dagang Mit Engau Jalan Pemesai PKS hari ke-2 menua. Ku ia PKS besai pangkuk pengawak nyerungkai makiat baru sekali ke orang dagang Sarawak ke Brunei atau ke Brunei ke Sarawak. Melalui program ini, kita berharap dapat memperkukuh kerjasama Antara Agensi dan Perniagaan Kecil dan Sederhana, PKS, dari kedua-dua pihak. Kita menyedari bahawa di Sarawak, Malaysia keseluruhannya, dan saya yakin begitulah juga keadaannya di negara Brunei Darussalam. SMEs, small and medium enterprises, adalah merupakan the backbone of our economy. Dato' Awang Tengah Madah Baru, programnya megak oleh mantai pengawal berkongsi kebudaya ngilah adan benua antara Sarawak dengan Brunei Darussalam. Sarawak dan Brunei berfungsi budaya yang begitu kaya. Daripada warisan makanan, pakaian, kesenian hinggalah nilai kekeluargaan etnik yang pelbagai hidup dalam harmoni, mempermainkan toleransi yang menjadi kekuatan bersama. Sepenyampau 20 raban pemandang hari Sarawak Seraya 18 hari Brunei Darussalam ambil bagi buat cita rasa engau Tautan Budaya Sarawak Borneo 2025 tik terubah diatur setetok. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban mulai ngau kuis nenala sebelum ujung ke berita ram kita sama like, share, dan follow semua platform media Ukas yang kau portal ukas sarawak.gov.my ngau Ukas channel di YouTube untuk berita pemaduk baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas ngau mudak pengericah pengerami Ngintu Hari Induk Sarawak 2025 HW25 di Kompleks Kunsian Negeri Dun Sarawak di Kuching kena hari 6. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.